¿Eso llaman apuntar? Ni un cazador de conejos fallaría tan mal, se rió el teniente francés, señalando las viejas escopetas con el cañón picado. España no tiene puntería, dijo, mientras levantaba la barbilla engominada y ajustaba el guante blanco que olía a cuero nuevo. El coro de carcajadas se alzó entre uniformes planchados y charreteras brillando como monedas. Nadie en esa ladera lo sabía aún, pero esa risa iba a tragarse su propio eco antes del anochecer. Lo que llamaron chatarra iba a escogerles el rango por el color del hilo en el hombro. Al otro lado de los juncos, España respiraba con la paciencia de un feligrés ante la vela. Manos tensas, dedos manchados de grasa, el metal frío besando la palma. Un paño mojado sobre el martillo para ahogar el chasquido. Un viejo puso una piedrecilla como alza, un muchacho se santiguó sin ruido, y el aire olía a tomillo aplastado bajo rodillas. No había voces altas entre los españoles, solo miradas que pesaban como piedras, y el roce sordo de la madera contra la roca. Una mujer apretó los labios y ató la culata con una tira de cuero curtido, que aún guardaba olor a humo de corral. Un guerrillero sopló con calma dentro del cañón para sacar el polvo, y otro, con un diente menos, limpió la baqueta con un trapo de lino que alguna vez fue mantel. No tenían plumas, tenían manos con grietas y ojos que sabían medir distancias entre almendros. En un zurrón, 2 puñados de perdigones y un puñado de fe. Las moscas rondaban la acequia. Cada zumbido marcaba el minuto. Se escuchó lejano el metal francés, cascabeles de arrogancia. Aquí, el pulso bajó. Nadie habló de puntería. La mostraron. Llevaban meses oyendo lo mismo. Que España se iba a doblar. Que el mapa se leería suave como una carta perfumada. Venían de desfilar entre himnos, de batallas con nombre de mármol, y creyeron que este suelo iba a respetarles el paso. No entendían este polvo seco que se pega a la lengua, ni estos recodos donde cada piedra tiene memoria. Las charreteras, relucientes, eran faros en un mar de espino. Los oficiales, erguidos, hablaban de disciplina, de lecciones, de enseñanza a campesinos que no aciertan ni al cielo. Pensaron que las balas aquí se pierden, que el viento juega a dispersarlas. No vieron las manos callosas doblando el gatillo con cariño, ni el ojo pegado a una rendija de paja, buscando un hilo dorado en un hombro enemigo. La primera descarga fue un susurro. No hubo grito, ni carga multitudinaria, solo el chasquido amortiguado de un martillo y el zarpazo breve de la pólvora, espeso en la garganta. Un teniente francés corrigió el porte de su sable, aún sonriendo, y de pronto la sonrisa se quebró en un gesto de sorpresa. El golpe le entró bajo la clavícula, justo donde la charretera hacía brillar el orgullo. Cayó hacia atrás con los ojos abiertos, como si aún estuviera mirando la broma. Otro giró para mandar silencio, la mano en alto. La camisa blanca se manchó con una flor oscura en el hombro. El polvo subió, las botas raspaban el camino, y desde la era, entre haces de trigo, un segundo cañón susurró. Lo que ellos llamaron puntería ausente, en realidad les estaba contando. «¡Oficiera Ter!», gritó un sargento con voz afilada, tratando de coser el desorden. Los soldados buscaron con ojos nerviosos la orilla del camino, apuntando a sombras que eran zarzas, a vientos que eran nada. Un caballo relinchó, una silla golpeó la piedra, y la columna se encogió como un animal al que le tocan una herida. «¿Dónde? ¿Dónde?», preguntaban, como si el monte respondiera. Desde el ribazo, un olor feo a pólvora quemada se mezclaba con hinojo. La segunda bala, lenta en la memoria, cortó la pluma de otro teniente antes de morderle la sien. El mundo quedó sin aire por un segundo. Y por primera vez, en esa avenida de risas, entró el miedo. Los españoles no corrieron a celebrar. Volvieron a cargar con la parsimonia de quien ha visto invierno. Polvo, pólvora, piedra, una gota de agua para humedecer la pólvora en la boca seca. Un dedo tembló, y luego se firmó en firme. Un viejo, con la espalda como rama, murmuró los nombres de hijos. La culata era madera caliente. Cada paso de la baqueta sonaba como un reloj que cuenta contra el invasor. En la linde, entre retamas, una mirada buscaba bordados, no rostros. No era odio al hombre, era precisión contra el mando. Los oficiales mandaban avanzar.
Los hombres miraban el polvo como si de allí saliera la muerte. Hubo un intento de carga francesa hacia el pajar. Entraron con bayonetas por delante, seguros de que los españoles retrocederían como liebres. Pero la puerta, ennegrecida de humo, no era una salida, era una boca. Tras la madera, un agujero redondo esperaba como ojo. Cuando la punta de acero asomó, el disparo lamió el aire a un palmo, y el teniente que empujaba la fila sintió cómo se le deshacía el hombro. El grito fue un hilo que se cortó. Se estrellaron contra su propio ímpetu, resbalaron en paja y sudor. La calle fuera olía a cal y orina. Dentro olía a sudor y hierro. Un segundo español, desde el desván, dejó caer cal en polvo. No necesitó mucho más que su ojo tranquilo y la distancia justa. En la esquina de la plaza, el campanario miraba como un viejo testigo. Allí arriba, el peso del silencio era una manta. Un fraile enjuto, con las manos firmes de quien escribe con pluma, había apoyado una escopeta larga junto a la campana. No dijo palabra. Medía respiraciones con el movimiento del badajo. Abajo, un grupo de oficiales revisaba un mapa con las uñas impecables, resguardados tras una carreta rota. El fraile se acomodó, el frío de la piedra le arañó la barriga, y cuando el viento bajó un poco, apretó. El estampido fue un trueno pequeño, tragado por la torre. Uno de los franceses soltó el compás con el que medía, y el compás quedó clavado como un insecto en el mapa. «El tirador está en los tejados», gritó un capitán, palideciendo bajo la galonería. Mandó a 2 granaderos a subir por la escalera sacra, botando en cada escalón. La madera crujía, el polvo de siglos se levantó, y el olor a cera gastada parecía humo. Arriba no encontraron nada, solo una cuerda oscilando aún, anudada a la campana, y una sombra que había salido por la trampilla hacia la teja. En la calle, alguien cerró una ventana de golpe. El golpe se confundió con otro disparo, y el capitán bajó con la boca seca, con el sombrero ladeado por un roce al azar. La palabra puntería ya no le salía tan fácil. El día estaba aprendiendo a escuchar. En la sierra, donde el aire se vuelve cuchillo, franceses con casacas azules subieron una vereda pensando que dominar altura era dueño del mundo. El guía se burló de los cazadores españoles. «Disparan al monte», dijo. Allí, apoyados en encinas bajas, hombres con pelliza esperaban como piedras. La escarcha mordía el cartucho, el aliento era humo, y el dedo se hacía madera hasta el disparo. Cuando asomó el primer oficial con su pluma roja, creyéndose bandera, la bala le buscó. Cayó despacio, sorprendido por su propio peso. El eco devolvió su nombre, no su mando. Detrás, los que venían, tantearon el suelo con la bota y aquel sendero se hizo largo. Habían aprendido en colinas lejanas que las columnas obedecen al gesto del oficial, que la voz ordena y todo se alinea. Aquí esa voz era una diana y ese gesto, un farol en la noche. Cada vez que un teniente levantaba el sable, un ojo español lo seguía como caza mayor. Cada vez que una pluma se meneaba, un gatillo se tensaba. No era azar, era oficio de superviviente. La arpillera raspaba el brazo, la mejilla se pegaba a la madera que olía a aceite rancio. «A ese del hombro», murmuró uno, y disparó. No se celebró. Se bajó el arma y se volvió a cargar. En el valle, el rumor de órdenes se hizo balbuceo. Trataron de esconder los rangos, quitaron plumas, apagaron brillos, cambiaron casacas, pero el mando camina distinto, y el orgullo pesa en el cuello. Los españoles los leían por la espalda erguida, por el gesto de corregir la línea, por el caballo mejor alimentado. En una cañada, un oficial se disfrazó de soldado. El olor de su guante lo delató a un perro que levantó la cabeza. El tiro que siguió le borró el disimulo. «No tienen puntería», había dicho. El polvo acalló la frase en su boca. El monte conocía la gravedad, los hombres, el pulso y la paciencia, la distancia. Luego vino la calle estrecha, piedras brillando de humedad, grietas llenas de vida. Los franceses entraron con paso apretado, bayonetas como espinas, confiando en que nadie aguantaría cuerpo a cuerpo. Los españoles dejaron que pasaran el primer tramo. Entonces cayeron tejas, cayeron macetas, cayeron sombras. El aire se volvió receta de humo.
pimientos secos colgando junto a pólvora en hilos invisibles. Un oficiante de la muerte con galones trató de reagrupar mirando hacia arriba. Esa mirada fue su ventana al suelo. La calle olía a pólvora, a aceite tirado en la piedra. El ruido de un disparo siempre llegaba con una bala justita en la decisión. Charretera, muñeca, codo, garganta. Cuando cerraron el paso por ambos extremos, el mundo se redujo a respiración y madera. Hubo cuchillos, hubo culatazos, hubo uñas en caras, hubo dientes apretados. Un francés sintió la madera no como rifle, sino como mazo ajeno. Un español vio su mano sangrar y apretó más fuerte. En la curva de la calle, una vela votiva caía al suelo y se apagaba en su cera. El humo quemaba los ojos, pero nadie soltó la bandera improvisada con una saya. Cuando abrieron de nuevo la ratonera, ya no quedaban risas, quedaban botas resbalando, y un oficial sin voz pidiendo un tambor que no vino. Hicieron correr un cañón hasta el final del pueblo, creyendo que el hierro haría callar el monte. Arrastraron ruedas que chirriaban como huesos. Colocaron la boca negra en dirección a la loma. Dispararon, y el valle respondió con eco y polvo. Cuando recargaban, pensando que la boca volvería a hablar, una bala, sola, cruzó el aire y le pegó a la mano blanca que movía la esponja. No mató al cañón, cayó al que mandaba. El sargento intentó tomar el puesto, y otra bala le mordió el codo. El hierro pesado se quedó mudo, y el silencio español fue más ruidoso que los estampidos. En un puente estrecho de madera húmeda, los franceses confiaron en el empuje. La tabla rezumaba río, había moho gris en los clavos. Un veterano español untó jabón y ceniza en la entrada. Sabía que eso era verano perfecto para el tropiezo. Cuando los oficiales empujaron con el sable en alto, los primeros pies patinaron como en hielo. Un disparo desde la orilla izquierda dejó sin hombro al que marcaba el paso. Otro desde la derecha llevó al agua el sombrero con galón. El agua tragó insultos en francés y devolvió burbujas. El puente se quedó con menos plumas y más silencio. A la noche, cuando el cielo parecía un techo de carbón, los españoles cambiaron de lugar como peces en acequia. Nadie durmió mucho. Se recargó peso en cada culata. Se alisó el parche sobre el ojo. Se frotó el cañón con tela empapada en aceite de lámpara. El olor era denso, a metal que suda. Los dientes castañearon, pero no del frío, del hambre. Se repasaron señales mínimas. Una tos, un golpe de uña en madera, un silbido corto. Al amanecer, la loma no era la misma. Y sin embargo, la puntería, esa que dijeron que no existía, había madurado en horas de sombras y en manos que parecían piedras. El convoy francés que traía pan y orgullo subió por la cañada sin imaginarlo. Cambiaron los capotes por mantas para camuflar. Creyeron conocer el truco. No vieron el hilo de hilo atado a dos estacas que marcaba la distancia perfecta. A la altura de la sombra larga del chopo, el primer tiro sonó como una puerta que se cierra en la siesta. Cayó el que iba contando pasos con el bastón. Luego, el que corregía inclinación del sombrero. Los soldados miraron hacia el mismo lado, y otro golpe, desde otro borde, enseñó que la trampa era un abrazo. Se apretaron al carro como a una madre. Nadie quería asomar su hombro. En la casa blanca del llano, la cal saltada dejaba ver barro. Dentro había un agujero en la pared, disimulado con una estera. Detrás, un muchacho con los nudos de la mano marcados por el trabajo apretaba la culata como si fuera arado. Lloraba sin lágrimas, solo por dentro. Miraba por un agujero que olía a heno y a gallina. Afuera, un oficial francés se quitó el sombrero para secarse el sudor y dejó ver su cabello perfectamente peinado. Allí entró la bala, a la raíz del peinado. El sombrero se quedó rodando como rueda sin eje. El muchacho respiró, cerró los ojos un instante y volvió a preparar el arma. Hubo una orden de quemar la era donde se escondían los españoles. Prendieron paja con yesca. El humo salió como boca de horno. Ese humo quiso abrazarlo todo, pero los que estaban dentro ya habían hecho cuentas. Salieron por la acequia, embarrados hasta el pecho, con las bocas negras del barro. Cuando los franceses se acercaron a rematar con brillo en la mirada, los españoles salieron como sombras del barro. Dispararon con el barro aún chorreando, a bocas de jarro. Un oficial, espadón en alto, quedó con la hoja temblando, clavada en el barro,
sin brazo que la sujetara. La era ardía, pero la puntería estaba, mojada, despierta. En la cantina ocupada, los franceses brindaron para espantar el miedo. «A los que no saben apuntar», bromeó uno, chocando vaso con vaso, vino que olía a agrio. Una canción quiso nacer y no le salió. Afuera, la noche se juntaba en las esquinas. Un español, con cigarro apagado en la comisura, escuchó la risa y marcó la ventana. No entró, solo esperó la sombra del oficial que se asomaría a respirar. Cuando la ventana abrió, el aire frío le tocó la frente al francés y creyó que era alivio. Fue puntería. El vaso se hizo añicos antes de llegar al suelo, y dentro la canción se volvió silencio. El rumor corrió entre los franceses. Apuntan a los rangos. Cambiaron de sitio a los tenientes, los pusieron entre filas. Mandaron mensajes con tambores en vez de con manos. El tambor marcó un redoble inseguro, porque el tamborilero veía sombras en todas partes. Aún así, cuando un joven oficial, con cara de noble recién afeitado, levantó los ojos para medir la calle, el disparo vino desde un pozo viejo. El eco subió desde las piedras húmedas con olor a algas secas. El joven cayó sin entender de dónde. La idea de que España no acierta se volvió para ellos un chiste sordo que dolía. En los papeles que escribieron esa noche, muchos oficiales anotaron excusas: viento, terreno, emboscadas, desleales. Ninguno apuntó que la puntería era de hambre y memoria. España aprendió a disparar contando pan. La mira era una espiga, el objetivo, un hilo brillante. Trabajaron la distancia como quien trabaja un surco, con repetición. A veces fallaron, a veces el viento se llevó el tiro, pero cuando acertaron, el golpe fue quirúrgico. En los fogones, el olor a sopa de ajo mezclado con aceite quemado impregnó el relato. Hoy cayeron los tenientes. Hoy el orgullo sangró por el hombro derecho. Llegó un coronel con órdenes de limpiar. Trajo acentos nuevos y más castigo. Caminó por el corredor de Álamos convencido de que el peso de su espada, que olía a aceite caro, pondría a la gente en su sitio. Alzó el brazo para señalar un flanco, y en ese gesto encendió un farol para quien esperaba. La bala le besó el bíceps y le arrebató la fuerza del gesto. No murió, pero ya no alzó más el brazo. Detrás, un teniente corrió a sostenerlo, y ese segundo gesto hizo de espejo. Allí se aprendió una lección que no entraba en manual. En España, el brazo que manda es el brazo que se ofrece. Cuando la columna pidió artillería, esperando que el estruendo pariera obediencia, llegaron piezas que olían a hierro mojado. Las arrastraron por barro y orgullo. Dispararon bolas que abrieron paredes. Del polvo salían estornudos, toses y de nuevo un ojo. Un español, escondido tras una viga chamuscada, dejó pasar 2 estampidos. Supo contar, supo oler el momento en que el artillero jefe asomaría la cabeza para medir. En ese hueco, en esa respiración, llegó el disparo fino. El cañón siguió rugiendo, pero sin marido. Nadie quiso ponerse ese sombrero por segunda vez. Un francés escribió que los españoles eran invisibles y tercos. Tenía razón en lo segundo. La terquedad olía a lana húmeda, a piel enrojecida, a pan duro. Tenía el sonido de la baqueta entrando y saliendo, el roce de una manga áspera. La invisibilidad era otra cosa. Era saber esperar. Era quedarse quietos en la sombra de un acebuche hasta que el mundo olvidara que estabas ahí. Cuando salían, no era para rugir, era para elegir. Eligieron plumas, eligieron hilos, eligieron voces que mandaban. Y la arrogancia, esa que entró haciendo ruido, tuvo que aprender a andar de puntillas. Hubo un mercado vacío convertido en trampa. Los puestos, cubiertos con lonas que olían a pescado seco, creaban sombras nuevas. Los franceses caminaron con paso recogido. La madera crujió debajo de botas caras. Un oficial quiso levantar la lona de un puesto, esperando topar con un niño. Topó con la boca de un arma a 20 centímetros. El tiro le dejó sin pregunta. Sus guantes blancos, abiertos como flores cortadas, cayeron a la madera. Los soldados tiraron de él hacia atrás. Chocaron con cajas, tiraron naranjas al suelo. El olor dulce se mezcló con hierro. Y el mercado entendió otra forma de venta. Vendió miedo. En la cantera, roca viva, paredes como cicatrices.
Los franceses subían por escaleras de soga, con el sol cortándoles la nuca. Un capitán, sudor perlando el labio, marcaba con su voz cada peldaño. Un español, arriba, con el hombro apoyado en caliza, midió el ritmo. Dejó pasar 2 hombres del montón. Esperó al hombre de la voz. Disparó cuando las manos blancas, de uñas limpias, agarraron la cuerda. El cuerpo se soltó como saco y arrastró a otro con él. La cuerda se movió como serpiente herida. Los que quedaron abajo miraron hacia arriba y vieron un cielo que no les pertenecía. A veces el miedo mordía también del lado español. Un chaval temblaba. Apenas podía cargar. Un hombre le posó la mano en la nuca. Le clavó el pulgar como quien clava estaca para fijar tienda. «Respira por la nariz», le dijo sin voz. El chaval cerró los ojos, sintió el olor a tierra húmeda del saco donde se cubrían. Cuando los abrió, vio el brillo del galón enemigo asomar por el borde de una piedra. Apuntó bajo, centrado, sin prisa. Disparó. El sonido le hizo pestañear. Miró sus manos y parecían de otro. No celebró. Bajó la cabeza y cargó de nuevo, aprendiendo a ser piedra. Hubo una procesión improvisada, no de santos, de sombras. Los franceses evacuaban a sus oficiales heridos en camillas hechas con puertas arrancadas. La madera crujía, el sudor chorreaba mezclando perfume y sangre. Un teniente, pálido, apretaba un rosario que no era suyo. Los españoles, desde un alero, no dispararon a las camillas. Dispararon a la escolta que mandaba, al sargento que abría paso con media voz. La camilla se detuvo sin saber por qué. La calle, en silencio, dejó que se fueran. Pero la escolta se quedó en el suelo, aprendiendo que aquí las jerarquías se pagan con precio distinto. En los barrancos, la voz viaja extraño. Se rompe, se duplica. Vuelve por detrás. Un capitán dio una orden que sonó en su propia nuca, y se giró confundido. En ese giro, el sol le iluminó el hilo dorado del hombro. El disparo vino como si el barranco lo hubiera parido. Cayó hacia su propia voz. Los hombres que le seguían se quedaron sin faro, y el barranco se volvió noche. Un cuervo graznó, ajeno, como en cualquier día de cosecha. Todo era normal para la tierra. Lo nuevo era el respeto que por fin empezaba a nacer en los que habían llegado sobrados. Una vez intentaron negociar con altivez. Entró un oficial con bandera blanca en la mano, prendida al sable, con gesto de maestro. «Pidan perdón por disparar a los oficiales», lanzó. Le contestó el silencio. Un vecino dejó un cubo de agua en el suelo y el olor a hierro de la argolla subió como recuerdo de trabajo. El oficial hizo un gesto de desprecio, dio media vuelta. Al asomar la pluma por la esquina, una bala la cortó de raíz, sin tocarle la piel. Se paró, entendió, y bajó el sable. «Se acabaron las lecciones», murmuró un anciano. El viento se llevó la frase como polvo, pero el mensaje quedó metido en los botones. Los franceses pidieron refuerzos con urgencia. Mandaron mensajeros a caballo con cartas escritas deprisa, tinta sin secar. Un mensajero salió de noche, confiando en la oscuridad. En la curva del camino, un español, tendido como sombra, oyó el trote. No disparó al pecho del jinete. Buscó el brillo del estuche de órdenes. Una bala lo atravesó. El mensajero siguió vivo, pero su misión murió colgando del cuero. Días después encontraron la carta mojada en el charco de un vado. La guerra siguió su curso asperado, sin que aquellos refuerzos llegaran a tiempo para rescatar la soberbia. La lluvia vino un día entero, pesada, lavando el olor a humo. Los franceses pensaron que la pólvora mojada sería su salvación. Los españoles tejieron toldos con mantas, secaron cartuchos en brasas pequeñas que olían a hoja verde, guardaron armas en arcones con sal. Cuando una ventana dejó ver una manga azul enmarcada en el agua, el disparo cortó la lluvia en dos. No fue truco, fue hábito. La pluma, empapada, se pegó al suelo y ya no voló. Agua, barro, viento y puntería, todo junto en la mezcla que no sale en libros de desfile. Un puerto de montaña se convirtió en garganta. El viento hacía bailar banderas rotas. Los oficiales franceses, enfundados, creían que el frío entumecería manos españolas. Un viejo se calentó los dedos bajo las axilas y sopló en el cañón. Olía a hollín y aliento. Cuando la columna entró en el recodo, el primer tiro fue bajo, al muslo del que mandaba,
para hacerlo arrodillar. El segundo fue a quien corrió a levantarlo. El hielo crujió bajo botas que dudaron. A nadie le apetece mandar cuando mandar significa asomar el cuello al filo de una mirada que no tiembla. Hubo desbandada en una ladera, no por matar muchos, por elegir bien. 3 oficiales al suelo, el resto mirando sus manos, descubriendo que sin el gesto del sable la arcilla de sus cuerpos no sabía con qué molde moverse. Gritaron nombres, no órdenes, y en ese grito estaba la grieta. Los españoles desde su sitio no persiguieron a tontas. Ajustaron otro tiro, dejaron ir 2. Mantuvieron la cuerda tensa, sin romperla. El miedo se hizo compañero de tienda en el campamento francés, y España, cansada y erguida, siguió afinando el ojo. Cuando llegaron uniformes nuevos, con olor a tela recién abierta, el problema fue el mismo. Plumas más altas, cortes más finos, el mismo cuello. Un oficial probó a canalizar la marcha por el río. El agua le llegaba al muslo. La corriente fría cortaba. Desde un sauce, un español, con sombrero de ala, estiró el brazo. El tiro impactó codo y sable se fue río abajo, bailando entre juncos. El oficial, desarmado, miró sus manos como si le pertenecieran a otro. Comprendió que en un país que nombra cada arroyo, el agua también toma partido. Las cartas a casa cambiaron de tono. Ya no hablaban de paseos y plazas, hablaban de callejones y ojos que miran. Su puntería es de cazadores, escribió uno, con letra apretada, manchando la hoja con lluvia y sangre seca. Apuntan a la charretera, subrayó. En España, el rumor se convirtió en relato compartido junto a lumbres pobres. Hoy, otra pluma al suelo. Hoy, otro hombro orgulloso mordido por el plomo. No eran fanfarrias, eran datos. El invasor dejó de reír cuando entendió que cada broma se paga. Un día, un francés pasó la mano por una pared y le quedó cal en los dedos. «Campo de salvajes», dijo. Le respondieron con silencio. Al dar 2 pasos, una sombra se recortó detrás de un portón. El olor a madera vieja, a grasa de bisagra, a pan tostado de la mañana quedó en su nariz un segundo antes del golpe. El tiro no buscó el pecho. Buscó la muñeca que sostenía el látigo con que la autoridad había querido enseñar. La muñeca explotó en silencio. El látigo cayó como serpiente muerta. Aprendió, tarde, que aquí la lección la da quien soporta, no quien se luce. España firme contaba su propio catecismo. Volvieron a probar suerte en campo abierto, con formas perfectas. Línea, columna, escuadras. Todo manual. Un viento seco barría la hierba. Los oficiales, como luciérnagas, se señalaban sin querer. Los españoles, desplegados como manchas en la tierra, sin simetría, sí con intención, escogieron luciérnagas. Dispararon con ritmo de panadero. 1, 2, 3, pausa. El olor a pólvora ya era un vecino más. Las charreteras se oscurecieron de golpe. Las voces de mando se hicieron roncas o se apagaron. Y la línea perfecta se torció como cuerda vieja que ya no aguanta la carga. «¡Adelante, cobardes!», gritó un oficial, mandando con el insulto. La bala le entró por la boca del valor mal entendido y le salió por el hombro de la soberbia. Se cayó hacia el frente que aseguraba dominar. Los soldados, sin insulto que seguir, miraron al suelo buscando algo firme. Encontraron guijarros, raíces, nada que mandara. Un tambor puso ritmo corto y urgente. Era corazón en madera. Llamaba a correr hacia atrás. Y el retroceso no fue estrategia, fue instinto. Nadie quería ofrecer su hombro al ojo español. La memoria tomó forma de una frase dicha al borde de una hoguera húmeda. Ese día entendieron que España no se arrodilla. No hacía falta decirlo en voz alta. Bastaba mirar las manos negras de pólvora, los ojos rojos por humo, los labios cuarteados que aún decían el nombre de una calle, de una era, de un barranco. Allí donde un oficial se creyó invulnerable por la costura de su traje, la costura se abrió. En cada caída, un pedazo de arrogancia se mezcló con el polvo. Y el polvo, que no olvida, guardó esa mezcla como recuerdo y advertencia. No fue magia. Fue oficio. Fue la suma de 1000 gestos pequeños. Apoyar el codo en piedra fría hasta que duele. Aguantar la respiración como quien escucha la última palabra de un abuelo. Contar el viento por el movimiento de una rama. Calcular el paso por el ruido del clavo en bota. Las armas eran viejas,
Olían a pasado. La puntería era presente. Cuando cayeron los tenientes, cayeron las risas. Cuando callaron los que enseñaban, aprendieron los que mandaban a pedir. Pidieron treguas, pidieron rutas, pidieron permiso. España, silenciosa, les mostró un camino, el de salida. En un patio, bajo una parra, un niño recogió vainas de cartucho como quien recoge piedras de río. Las pesó, las olió, se manchó los dedos de negro. Un viejo le enseñó a alinearlas en el muro, a contarlas sin hablar. Cada una tiene un hombro al que le quitó la soberbia, dijo el viejo sin elevar la voz. El niño miró al camino, donde quedaban huellas que olían a caballo y miedo. En ese patio, España transmitía una lección de mano a mano, de ojo a ojo. La puntería también se hereda, no con sangre, con paciencia. Una iglesia sin cura, con bancos apilados, se convirtió en arsenal de oído. El eco devolvía cada ruido duplicado. Un oficial francés entró, no por fe, por registro. Caminó con botas que traían barro ajeno. El eco le hizo parecer más. Un español, tras el púlpito, lo escuchó y supo dónde estar al segundo siguiente. Cuando el oficial se detuvo ante el altar a mirar un candelabro, el disparo le tocó la espalda como un dedo frío. Cayó con la cara en las baldosas frías que olían a cera vieja. El silencio después fue un rezo sin palabras. Afuera, las golondrinas volaban como siempre, ajenas y exactas. En Campo de Olivos, el suelo guardaba un brillo oscuro. Los troncos eran torsos retorcidos, perfectos para esconder una vida. Los franceses avanzaron, midiendo distancias con compás mental. Un teniente nuevo, arrogancia intacta, sonrió al ver familias de árboles. Ni con árbol y aire aciertan, dijo. No vio la mecha casi invisible de una cuerda tensada entre dos raíces, ni el ojo tras el tronco partido. El disparo le buscó no en el pecho, en el hilo del galón que recién le habían cosido. La aguja había trabajado en vano. El olivar, sereno, siguió dando sombra, como si todo eso fuera solo cosecha. Cuando por fin cruzaron la frontera de aquella comarca, dejaron atrás más que heridos. Dejaron palabras, dejaron promesas hechas al cielo cuando el plomo les rozó el cuello. Dejaron un respeto nuevo que no se escribe en partes oficiales. España no tiene puntería. Había sido el chiste fácil del desayuno. Al caer la tarde, nadie repetía ese chiste. Se les quedaba atascado en la garganta. España siguió en pie, manchada de humo, con la espalda recta de quien trabajó el día entero. Y todos, propios y extraños, entendieron que aquí no se entra gratis. Aquí se paga, y caro.